Horas ma di hita saluna amang dainang. Songsonima ng ruas na mengikuti secara live streaming. Adorang sa mulai par minggota. Jubul mangita marteng na hobi kana tabi. Marida Maitias yang nomor 3 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tuma pelangi dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma aguakku tuhamu, guru hamu masian ahu, aina labok doau, jalan naserek maroha, asadapotan paradianan hasolangan toddi muna.
Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale ama namin na di benua gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun ni si bolisi, saya padu memahami marhite to dimna badiai, asa unang tarpodom hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sa rodi ujung, jala mardame hami sa leleng di tanoon, paimasat hami Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tangyo namuma patik ni debata, ima sian patik paduahon do lapatanna, patik paduahon. Dang jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di benua gijang do na di benua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torni tano, yang go tungga besi sobahon manang sioluan. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabari ruat tadi bata, jalaikon horong rohat tadi ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaun manang tu ganaganan mangidu hango luas siani, jaladang jadi olua begu manang ulpahan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan hahomiton, atong rakman dugo mahita lau maulau nobar tu patik nai, ale Tuhan debata saya pargugui mahami maulau nobar tu patik mi. Amin. Mari demaita. Oh
Patopoti madusata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nadibanu gijang para sirohana sumurung midahami. Hu partuhami jalahu topoti hami do dosa dohot pangaleson nami. Tatak mahami marhite asin roham. Jelase sama dosa nami saluhuna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni dibata taringok tu hasisani dosa tak. Isebe mangulahon akan na penilik ni dibata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mulak mangulu do. Jala disiamun di debata Jehovah do ibana mangudiho kita. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari dimaita. Tanggung ramuma epistel di mingguta sadarion imane buat sial lima Musa bidu tolu mamuka siana 24 saat tu ayat 20 sia tajahama margati soring jala taringok tu aser ninna do gumudang do pasu-pasu tu aser siat tu akka na asing ikon halomuan ni akka hanggina ibana jala di sonopon pak natu bagasan miak. Dangadong nanggosada tuloson debata ale bangsona tigor marsiudul ibana di atas langit membain halasot tuho jala di atas obun pergijang jumujung habal gaunna. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa sai manatat-natot do mata ni Jakob tutano hatubuan ni eme dohot anggur sian akka langit nape sai manehei tu nabur.
ido sahna mertua do akkana temangiun hatani dibata jalan nopyapsa. Amin. Mari dema hita. Yesus doa di Lasroh, Yesus di pengurupi Lasroh, Doa berseoni doa pasti doai, berdoa untuk Yesus di Lasroh, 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 berdoa untuk Yesus di Lasroh. Doa di Lasroh, jaga onatun diri Lasroh, irunmu bantutung kamerang molong naik, salerek di ngolungi Lasroh, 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 berdoa untuk Yesus di Lasroh. Ta tidakon maha porsetai songon nahi na tindakon di dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok aw porsea di debata jahuba ido ama pargoguna satu dosan na tuma pelangi do tano aw porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tilmuni si Maria naga bagabe si Anton di Parbadia andoran so habubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumon di Silatus nama terpajal di bana di hau pinar silang na tua tu baru tur dum di tanom na mula mangulu dari patuluhon na mana tu surgo lahundul tu siamon di pata Jehova amani parguguna suatu dosani disima ibana pemamula suku tanaon manguhumi halak na mangulu dong namate aw porsia di ton di Parbadia jala adong masa de hure na badia huria atau parnia la Kristen akan na badia do di hasisai dosa do di hatai na mandok mula mangulu suku daging nang mate do di hang ulu na surasuda. Amin. Tebiki ma paduan suara kasih koyat.
TBG ma titing di huriata. Songonom matiting namasa di HKBP Stoyo Resok Stoyo Minggu tanggal 1 Februari 2026. Na parjulo goar dohok topik minggu. Goar ni minggu sedarion minggu Septuagesima topik minggu martua di bagasan Tuhani. Na padua hon titing perbagason. Titing parjulo. Naing majalo pasu-pasu pardong saripion ma Samuel Roy Pratama si jabat. Anak niamata Bisto si jabat SH. Tubuh Ninata Roslina Burusirait, ruas ni HKBP Resort Jatiasi, Distrik Saplusia Bekasi, Do Orwana, Susi Melati Uliarta Burusiaturi, Buru Niamata Manotang Siaturi Nahinan, Tubuh Ninata Gusta Burusilaban, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo Sektor Warung Sawo. Pamas Masuon di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2026 di Gereja HKBP Resort Jatiasi Distrik 20 Sia Bekasi. Dan anak sorang. Nah di hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 di bahasa tuata saya dan anak boru di keluarga Albert Hasudungan Panjaitan inangi Eksa Prayuni Rauli Boru Aritonang sian sektor Perumpung Timur. Ipasdo dan naki suang songoni nang natorasna. Ruas napida mulai sedarion minggu tanggal 1 Februari 2026 nunga pidda tugas keluarga Alman Panjaitan inangi Rosian Nabur Pasaribu doho tolu danak pidda huria tu HKBP Resort Ebenezer Kanal Timur Distrik Walu DKI Jakarta. Ucapan syukur napalimahon ucapan syukur bulanan sedarion minggu tanggal 1 Februari 2026 di siude ibadah pasahaton ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite ampolok na disediahon las marohata pasahaton napaonopon pembukaan pertanyaan kebaktian sektor di hari Kamis tanggal 5 Februari 2026 gereja kita akan melaksanakan pembukaan kebaktian sektor masuk pukul 10.30 WIB bertempat di gedung utama gereja. Diimbau kepada jemaat sektor-sektor supaya hadir dalam pertanyaan tersebut serta paduan suara HKBP Stoyo diharapkan untuk mengisi kor dan dapat menghubungi pendeta RJD Simemora. Dimohon kepada situa sektor menjadwalkan pertanyaan di sektor masing-masing. Yang ketujuh, Parguru Malua reguler. Di hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026, Parguru Malua reguler HKBP Stoyo mulai masuk mersiajar pukul 10 maringana di lantai 4. Pawaluhon Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 2 Februari 2026 di ibadah pukul 08.30 WIB Patuponi Uriata do Padidion Nabadia. Ruas nanang mabuan anak konna tu Padidion Nabadia nungabui di jalo formulir pendaftaran Padidion Nabadia di sekretariat gereja. Marguru di Patupa di hari Jumat tanggal 6 Februari 2026 pukul 10 WIB dibuang mas surat pengantar siang setua sektor dohok fotokopi buku ruas dohok fotokopi akte nikah. Pasiahon sermon kategorial mulai hari Senin tanggal 10 Februari 2026 sermon man kategorial HKBP Stoyo boy akti hobar tu jadwal sermon Nabi. Pasapuluhan pertanyaan bona tahun. Di hari Rabu tanggal 11 Februari 2026 sesi perempuan HKBP Stoyo naing patupahon pertanyaan bona tahun baringanan di Cibubur masuk pukul 10 WIB. Tuakan yang madohoti kegiatan tersebut asa mendaftar tunyonya situa JL Gultombur Panjaitan HP tercantum. Nah pas 10 sadahon Parguru Malua khusus nunga dibuka huriata pendaftaran Parguru Malua khusus turuas HKBP Stoyo naung marumur 20 tahun tugijang ruas nasian luar sektor Sutoyo HKBP Stoyo asa dibuan surat hatorangan perhuriaon sian huria harorwana pasapul 2 hon sumbangan di jalo sumbangan sian keluarga Sarjani Sidauruk bunga altar di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 Hamolateon
ala di pasu-pasu tu hatta keluarga di bagasan ayah pason. Laho pasi kopot titingon, boy mata jahat di titing cetak, dohok barcode naung di parade huria. Songoni masa ni titing di menggut tasadarion. Tebigi ma bodon suara kantate. Tapasahat mapiliata sada A, duho sada B,
Uhut mahita marede. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikira munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani itu hatani debata nagabe ojahan di parpunguata di minggu sadarion nongasa hatita tu minggu Septuagesima. 70 hari adorang so haheheon. Haheheon itu Tuhan Yesus do. Hatan itu hatta dihita imah na dienet sian
Evangelium Mateus Bidu 5 Mamuka ayat sada 1 ayat 12. Tapai hutihu ma hujahahom ma di tonga-tongata. Songono tersurat di si. Jami tanah didolok para hatuaon nawalui. Asadung di ida Yesus halak nasaitoropi. Nakko ma ibana tusadator. Jadi hudul madisi. Dungi didapotton akasisian nama ibana. Dungi marsuara ma ibana mengajari nasida nin nama. Martua ma napogostodi. Ai di nasida do harajaon banuagi jangi. Martua mana marsa roha. Ai siapulo do nasida. Martua ma nalambok roha. Ai te anon nasida do tanoon. Martua ma namawas male mida hatigoran. Ai si pabosuro do nasida. Martua ma na asiroha. Ai sia-sian do nasida. Martua ma parroha na yas. Ai idaw nasida do debata. Martua ma si bahendame. Ai goaro do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala hatigoran. Ai dinasida do harajaon banuagi jangi. Martua mahamu molo diicahi halak kamu, manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu, ragam nihata naroa, naso tutu dopak kamu alaniau. Las marohamuna, jala marolopolop, ai godang do upamuna di banuagi jangi. Ai songonido di paburu-buru, akka panurirang jumolo sia kamu. Ima sahat ni turpukta. Tuhita saluhutna akama dohotamu akainanami nang naposobulong pe. Sudedo jolma merindukan kebahagiaan. Sudedo jolma makasiholi tua. Ala las ni rohanagok doi. Alai holanon. Tua na songon dia do. Kebahagiaan na songon dia do. Ima kebahagiaan yang sejati. Yang tidak bisa diukur oleh dunia. Ai molo hatuaon manang tua ni portibion. Ngasudehita ubotoi yakid dodisi. Edena soma 5 sitoluhai. Aha mana pinarsita ni hajol mau. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Om mana pinarsita ni hajol maon. Omma kebahagiaan sejati ukuran manusiawi. Alai andorang soturpuk jamitaon. Ngatai deho benakin. Isedona nai martua. Isedona nai sanga. Isedona nai sanga. Talanjut to jore prena. Dipasang apa jauh. Dipasang apa Jehovah. Asatung tutu sanga. Asatung tutu sanga. Lapatan na kamanginang. Hasangaponi holan milik ni debatadoi. Dang berhak kita jolma. Napunasay. Molo peadong rupani dapot na nilulua jupang na jiran. Bahkan tuluhay terkabul. Molo tungadok petodong tanaman do. Hasea hoda ito. Hasea hoda ida. Tolema holan ita di portibio doi.
Alai hasangapon hamuliaon na manoktong rodi sa leleng-lelengnya hanya milik Tuhatta na puna huasoy. Sumber segala berkat untuk kita. Laos tusi mahita mangat tusi turpukon. Manaik do Tuhatta Yesus tu sada dolok. Jamita di dolok ma turpukon. Molo di doktor, molo na boy huat tusi. Dolok na tibbo mau. Dungidung marsuara siya dolok na tibboy, dakolas sekeliling na benapuna sa suaray. Nga dohot nang akana di toru. Na di toruan, molo di doktor, jamita di dolok, ima Tuhatta Yesus. Jala ditiki dong manay Tuhan Yesus tu dolok, dohok makasisian na 12. Mandapoton ibana mangajari ma Tuhatta Yesus isisi. Sada bagian ni ulaw ni Tuhatta Yesus sebagai rabi atau guru ima mangajari mandaoni na marsahit ido ulaw ni Tuhatta Yesus. Jala dina mangajari ibana daholahon di bagas joro. Di sudah inganan tidak dibatasi tempat dan waktu. Argani pangajarion ni Tuhatta Yesus. Di togu-togu masa luhut na dihumaliangi dohot bahkan naolo umbegesa taringot tu parhatuaon nawalui. Parhatuaon nawali ayat to lumaysa rodi 10 sada. Asa unang holan ukuran portibi di bayan jolma ukuran kebahagiaan. Jala tulom doon nang sasitong na tudu-tudu ni Yesus doon tuaka ahli-ahli Taurat si boto surat ujuy halak parise si boto surat na terkenal dengan orang-orang terkemuka di bidang agama alai holan pangatusio dinasida samping. Realisasi dohot pakorhonna dang tarida di panggoluonna si ganopari. Di togu-togu Yesus manasida bahkan sudena toropina olo tumangihon. Napatinggil pinggol partodionna. Sudema mapiki pangajarion ni Yesus siantor dolok. Dicami tahu Yesus taringot tualu parhatuau ni molo didok parjolo sian walu parhatuau ni martua ma napogostondi ai dinasida do harajaon banuagija apulapul don sude walu parhatuau non apulapul don kata pogos di son dang namandok pogos di arta ay jelas doi nang dia kaparedeon korpe pogos peau di arta alay mamora di parto dion molo mamora tondi toktong manahan rodi ujung na lapatan na halak na mamora di tondi ima nang pero parukilon nang suadong sibaenon na alay dak katinggalan hot doi bana manggolom na hinaporsyaan na jala berhak may bana memiliki harajaon na pinarade ni Tuhatay ubandido ay dinasida do harajaon banuagi cangi aha magunana holan na di portibion diomoho alay molomago do todim todim ima nilai religius haporsiao partodion na mologale ay salpudo sude na pinarhagiot na di portibion ayat pendukung ni Isa da Korintus 15 ayat 10 sia dido ay jol manadumangol dohita moloholan di portibio kita makirim. Kita adalah orang yang paling malang. Kalau hanya berpengharapan, dia kanaung tarida. Pada hal-hal yang kelihatan saja. Alai pakirimot tai harajaon banuagi jangi
na pinaradi ni debata di bagasan na Jesus tuak kana porsea nang di portibion dope dang di ida dope na nyatai na pinarbaga-bagai, tetapi sudah memberi jaminan kepastian bagi semua orang yang percaya kepadanya. Ima molo manahan di portibion. Ala jelas do turpuhon pitu puluari andorang sohaheon adong do itong edde taringot tu silang ni Jesus. Silang ni Jesus ima sian bukuende nomor 412 takas doi adong didok di bukuende 412 idi didolok adui adong do na berhubungan nang tu turpukon ima ayat 412 ayat 4. Hona icak doa rapon silang ngaulau saleleng di portibion. Hona icahan jala diicahi si pata dang alamangula na roa. Si sogo ape natikos do na dido. Ngajojo tita bege manyan ni do natikos labe si sogo iba umagom may basip na si pata songoni. Alayakin mahita. Tuhan pembela yang ajaib. Suatu ketika kebenaran akan terungkap. Ido asa unang mabiar hita maka tahon nasitongi. Jala ido nanidok molo pogosto di dang na pogostiarta. Dang na pogos dangadong sibay nonna. Alay nangpe so adong di banagodang akan na pinarhagio ni portibion. Alay gomal do ibana maka porsiai baga-baga ni Tuhani. Ido na martua jala napuna harajaon banua gijang. Jala didok muse martua manamar sakroha ay siapulo donasida. Namarsa namahua don akamanginang. Dada holan namarsak ala haagoan diakan na adokyan. Dada holan namarsak ala ditadikon na hinaholongan na. Kesedihan. Bukan sebatas itu yang dimaksud di sini. Martua mana marsak roha ay siapulo donasida. Na marsak rohaon termasuk do namananda hagaleon na. Namananda keterbatasan na ise diadopan ni debata. Ima nagok dosa. Jelas doy di buku Sarasono pulupitu pe dijakon Yesus do pardosa na mangarsak ko dosana. Halak na mangarsak ko dosana na mangarsak ko pabahenan na nasotama siapulan ni debata doy. Jelas doy di do. Ay siapula do nasida. Selalu do marupa molo manahan sahat rodi ujungna. Dang gabe mundur. Dang gabe loja. Mardalan di dalan lomo ni rohani Tuhani. Ay dangadong gunana. Ay sisogo di baci tadi bagodang na binudus sa maulon. Molo niya di ulahon ni dalanan na denggan. Tuhani di ida do dangadong nabuni dia dopan ni dibata. Namago pe dangadong dia dopan ni dibata. Martua mana lambok roha. Ay tianon nasida do tanoon. Nalambok roha ima yang tidak mau membalaskan najat aloni najat alay toktong benghet sabam ahape di bege hatanatok karpe molo satok kini boy may siya kajol maon alelam leleng boy do lambo sabam benghet rohana dangapala sude diparbuat tong do martuway ay tianaw nasida do tanoon. Dang namandok nasida na punalangit doho tano doho law rodi na saysina. Molo dok tianaw nasida do tanoon. Alay lapatan na ape nania dopan na disude aspek kehidupan di pardalanan ningoluna ape nania dopan na alay dak sumurut siat tuhatay. Hot doy bana jongjong dihajongjongan ni. Na pinaojak ni tuhatay dang gabi munggil nang haporsyaw na ido molo didog
namanean tanoon. Martua dotong bahagia. Kebahagiaan yang sejati. Martua mana mawas malemi dah hati goran ai si pabosuron do nasida. Jelas Yesus domual hangoluan dang mawas be akan namawas. Namawas dia sini roha Roma Yesus mangasihi. Namawas di sude akka nadenggan akka apul-apul Roma Yesus mangapuli. Namawas di hamalumon Roma Yesus mandaoni. Jala namale mida hati goran tuaka nahona icaham maun nahona ica maun di portibion halak name met nagale dangadong nabuy si pangasahonon na dang ditegakkan kebenaran keadilan dang dipatikos hati goran dohot hasitongan tuak kaon i mana mawas male dakolan na male ala na somanga sadari dakolan na mawas ala na sodapot ay minum di daerah na alay mawas male di hati goran doho hasitongan dang dapo peisian jolma na boy dapo doisian tuhatay napasop buuwas dohot na mali gabebo surma bahenon ni tuhatay molo toktong manahan rodi ujung na molo toktong digolom baga-baga ni tuhatay martua mana asiroha ay sia-sian donasida orang yang penuh dengan belas kasihan asian ni debatado musenasida. Bukan di nomor 215 ayat 5. Akana marasi roha nina Yesus Tuhani. Tedeho jo 215 ayat 5. Dua-dua ya. Akana marasi roha nina Yesus Tuhani akai dosi asian balos ni asinai say nasonang rohandi sia-si takasay na sonang dorohani sia-si idongan na parduli tu dongan na dang pasobuhon dak kolam manarihon diri na sa diri ido ngalam takas taatu si turpuhon parhatuaon na mangihut martua maparroha na yas ay idaon nasida do debata parroha na yas ay idaw nasida do debata. Lapatan na parroha na yas dang namadok nga sikop nga sempurna dang adong behahurangan na nga badia nga kudusian. Dakolani alay molo parroha na yas sidok hatanatikos. Dang asing di pamangan asing di bagas roha. Dang asing hatanatuari asing hatasonari mubauba. Alay ahananido na diingot dui. Jalanayas marroha na didok na soolo makatahon hatagabus. Na soolon makatahon hata naso sidohonon. Dia penuh dengan etiket sopan santun, takut akan Tuhan. Dan iba namura makatahon. Alay justru maol makatahon. Dihabiari molo salado hawan non ngamelukai sekeliling. Ido parohanayas. Dang asing di luar asing di bagasan. Dang labok-labok di luar menggigit di bagasan. Molo parohanayas si hata natigor nasitong si habiari di bata. Alay dang naman do sok kudu si bana nga sempurna.
Parhatuaw na mangihod, martua masih bahid dame, ay guaro do nasida anak ni debata. Akka anak ni debata do hita saluhut na. Ay ngaro Jesus tu portibion, padame ho kita dohot debata amai. Nauksanga disegay, jol mana parjoloy. Ipanado padomo, au dohot debata. Jesus silehon tuai parmahani. Songon edeni hala amang inang kasih koir nakin. Jesus parmahani na rotu portibion. Padomu ho kita do debata amai. Ido hita akayanakon na iko sibuan dame. Jalamolo tadok kata shalom. Shalom imadame. Ondang naneangok kataon. Molo masuk kita tu sadajabu. Ikom marap lapatan do. Dakolandido horas. Dakolandido shalom. Dakolandido songoni lambok. Alai lapatan ni shalomi dame. Molongata dok shalom. Mula kita siap bagasi. Ikon di bagasan dame ma. Bagas natadapot tondo natatadikon. Alanga masuk kita mandok shalom dame. Jaidang namuradohonon ni siyalomi. Matsay arga situtudo lapatan ni dame na siyan di bata. Guaro mahita anak ni di bata. Molo mangolo di bagasan siyalom. Setiap masuk kita tu bagas ni natahaholongi. Tadok hatai. Ima natataruhon doho mula kita. Ima natinggal alat ni di bata mahita. Parhatuaon napapituhon martua ma na pinaburu-buru ni halak ala hatigoran ay dinasida do harajaon banwagi jangi. Moloon akka panurirang naparjolo mau. Manurirang ido nasida alay honalele honaicak. So nadong diula nasala alay di lombuti songon Jesusima. Songon Jesusi. Alay jelas nakin nga dialusi bukwe de opara 12 ima reprenay. Madapot upado muse. Haduan di surgoy. Alay sotong tadok. Ahaduan nga mati ba. Idia be pinaboto-botoy. Tong do tajalo di son. Natarihot di portibion, tarihot doy nang dingolusogot kesempurnaan na. Nani ulamo di hajol maon, jala mangihut tu surgoi ninna di udean, molo tataruhon. Apa yang terikat di dunia terikat juga di surga. Dua-duanya sangat berhubungan. Ngata jalo di portibion akka nauli na dengkan alay kesempurnaan na hagogo na jaloot tama muse. Molo manahan sahat roh di ujungna. Molo setia sampai pada akhirnya. Ahape na dibolus hona icak, hona lele, do nasing, alay martua do ninna hata parhatuaon na papituhonon. Alay nasing macolo atong dipaburu-buru ibana ala ni pangalahona. Alay molo ayat 10 di pauru-buru dangana alani pangalahona. Hona icak alani makatidakon barita naulido. Ido dia 10 sada parhatuaon pawaluhon. Martua mahamu molo diicahi halak kamu. Manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu. Ragam ni hata na roa na sotutu dopa kau. Alaniau ninna Jesus. Batuk mahape 412 nakinatay dehoni. Hona icak doaw rapon silangaw law saleleng di portibio. Tay dehon majo na tay dehon nakingani. Dang sahat nakita dehon. Bay maama nami par musik. Asa semangat. Opat 12 ayat 4. Dua-dua ya. Hona isak doa
Hola kamu manginang reprena. Bida silang di Golgatai. Upa solhot. Jelas doa kamanginangate. Honai cak colmai di portibion di hatahon nasitong natigor hape dileai di icahi. Tuhata hidup pembelata yang ajaib. Sogo tupal hape siteano muse dinarap doho Yesus di son. Di portibion domadok tudu-tudunai. Jadi unang pola gabelo jahita mambain nadengkan. Marupa do dang magopo halo cautai alai na marupa do hita baik sogoti di portibiope tahapo si Tuhani nung ata jaloy marhite ragamnya kapasu-pasu mulo taha bengeton taha sabapon aha penatabolus dingoluta pasti do di pargogo hita manahan sahat ro di ujungna. Alai na manhanon imahalak na uduk marroha. Uduk marroha dia dopan ni debata. Jalatok tong manahan. Diaka mananga hape namasa. Mananga hape namasa las ni roha arsak pe tiopok kuho na basa na marholong rohai. I managolom di tonga-tonga ninguluna. I manuang trupukon akay nangamang tapahom barmatu topik minggu martua di bagasan Tuhani. Tutu marhiti ka ende nak tadeho doa torangan na napi pinasahat tuhita ngata atu sii. Martua dakolan toluhaibe. Alaidang naman do na sorikoti. Riko do isi toluhai. Ala basa-basa na siya Tuhani do tongi. Hola sipata nagabe lupa diri do colmai di pangasahon. Gabe olo disimpulkan ise na songonao. Nagabe do sipata godang colma di portibion. Diboto do tua isiat Tuhani. Alai sifat sehari-hari. Sena songonao. Cuk songoni. Hape ngatai deho nakin dipasangap majahoba, dihaposi majahoba, asat toktong tutu sona, toktong tutu sona. Dimana tai deho nandorok soturpuk jami tahun nakin. Molo didok martua di bagasat Tuhan ido. Unang martua di bagasan diri sendiri. Sitoluhai doi dohot akka pujian ni dongata tuhita. Hasea hoda, martua hoda, ala songonot congonon. Dangi hatuaoni lasni rohak tai dohok hasangaponi hanya milik dia sumber dari berkat itu. Sumber ni haroroan ni tuai tuibana do hasangaponi. Jala adorang sotangiakta di pangujungi ka ibadata. Ai hodo na puna rajaon do hagogoon do asangapon rodi saleleng ni lelengna. Jadi unang olohita gila-gila sangap. Say dipasangap. Asa arga. Unang say tapangido dipasangap pita, dihormati hita hanya pencitraan. Dipasangap pita karena kita sudah menerima kesuksesan. Dipasangap pita karena kita sudah sampai dari berbagai pencapaian. Alai akan nama kilala dipasu-pasu ni dibata nama nahan ro di ujungna penania dopanna toktong ma di bagasan serep dohot untuk niroha. Ido na wedeon nakingan na parjulu. Pogos peyau diarta alai mamora di parto dio molo mamora todi
toktong manahan rodi ujung na unduk maro haki danin na do berikut na akamangina dang nagabe dirgak dang nagabe tega leher alahamuliaoni hasangaponi dang milikta dakita na punasay tuhat ta na mga lehot chado ido na punasa di iba nama hasangapon hamuliaon rodi saleleng-lileng na atong molo na yung martua hita tapasangap matuhatay tahaposi matuhatay iba na do mga lehon kebahagiaan yang sejati hasonangan na manoktong dihita. Amin. Martang yang mahita. Pasu-pasu Tuhan hatam. Nasahat Tuhami di minggu sadarion. Ali Tuhan Yesus. Nung nga diajari ho hami. Ima jami tadi dolok ujui. Sahat doy nang Tuhami di tikyon. Ima laho manogu-nogu hami. Mangapuli hami. Patogu horohanami. Asa toktong marsigat tung tuho. Mananga hapinamasa. Dadaholat tikilas rohanami hu haposihami ho. Alay di arsak mananglas ni roha. Di sude galubang ni ngolo na hubolusami di portibion. Porsehami. Dang malua ho manoguhami. Manoktong doho manihop tangan nami. Alay nai patuduhonon nami parsitutuon nami. Manahan sahat ro di ujung na. Pabuwa na manoktong doho margogoiho kami. Ali Jehovah debata ama nami. Pargogoy hami. Mangula matodim to di parbadiay. Asagolom di hami hatam. Nau kubege hami ima jamitam di dolok. Di bukum na badiay. Ima wal usian parhatuaoni. Jala di pangidoho siya kami asa toktong manahan saat ro di ujung na. Jala di na huadopi hami peragam akka hamaolon. Dang nadawoho siya kami. Tung pesipata honaicak dileay hami alani hatigoran di tonga-tonga ni portibion. Dang magopoy di adopamu. Alay di portibion nang sogot di hasisikop na upa hamonangan. Lehonom mo duale Tuhan. Ima na margogoy ho kami manggolom hatami asa porsia situtuhami di bagabagam. Ali Tuhan Yesus Kristus pargogoy mahami makanguluhon hatami. Patiur rohan ang pikiran nami. Asa toktong bengit jalasabam rohan nami. Saleleng merdala kami di portibion. Porsea hami. Di jolo nami doho. Di iring-irik kodolak kanami. Asa unang marmarahami. Galepe hami. Porsea dohami. Say na di tiopodo tangan nami ali Tuhan. Ali Jehovah debata ama nami. Tuho mahu pasata minang saluhut ruas ni huriam. Molo tungadong na hurang hisar pamatangna. Napeyak di rumah sakit, napeyak nang ditongan ni bagas nabe, naung majalo hamalumon. Homale Tuhan, napasikop pun hamalumon. Diak na hurang hisar pamatang na siap parsahiton. O mana mamasu-masu, ubat na pindak na ninom na sida. Dohot tangan ni para medis na mangubati pe. Ali Jehovah debata ama nami sahat tuho maale Tuhan. Daging nang tod dinami, nang dibagasa sa darion, ho maale Tuhan na manjagay hami. Dohot sa torus na, ho maale Tuhan. Ama nami na manoktong, nasa tiya mandongani hami. Sahat rodi na lahomulak pe hami anon ale Tuhan. Dung sipul parpunguan namion. Ho manamandungani hami. Iring-irik kami di pardalanan. Sude ruas ni huriam nang parhaladom. Asatol hasahat tuaka bagas nabe. Ima manggolom hatam gabe pargogo di pardalanan ni ngulu nami. Ale Tuhan marsombah hami. Nang didosa pangalawsyon nami. Say sesa ale Tuhan. Asatama hami di culom. Jalo pangidoan namion nausombaho kami. Di bagasang goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajakon, hatan itu hata, tapuji itu hata nomor, buku ende nomor 720 ayat sadado udukna laos tapasaha ma peleata.
hati goluko Tupogos pedison manang son apahe Masiga tungtuho sa suri Olago uyutan nabe diriko Togu-togu madu nadure Tolong oh Tuhan segera roh aku tunduk domangon oiho Todibi matok tong margogoy honau Mangulahon logo di roha Tupogos pedison manang sonang tae Masiga tungtuho sa sudi Hoan hui hutan dame diriko Togu-togu madu nadure Tainehon sayat nai buhut tita jong-jong. Tolong oh Tuhan umapa dan doa Ikon hui hutototo Ai hubo totangkas nomor dua doa Yang musedo di goluko Tupogos pedison manang sonang tae Masiga tungtuho sa sudi Hoan hui hutan dame diriko Togu-togu madu nadure Tatangya koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolo. Pasu-pasu mejelaramuti asaw parasya kami pelianon. Patimbulhon harajaw mo tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok bauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni Toliro di pamataku Hosado hotugoki Rodi seluruh ataku Upasang hati Tuho Aliama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say romah rajaumu. Say sauk malomoni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangolua siapari. Say sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Salele
Ulah mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian di bata ama. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madame na tutodim. Amin. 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 Ini nggak ada yang ngerekamin. Mana si Ola? Bilang videoin. Videoin siapa disuruh videoin? Videoin. Ini lagu apa? Lagu apa, Man? Man? Dah?